Conny Bruinaars oet Heur kin gerekend waere tot ein van de succesvolle vrouwelijke Limburgse buuttereedsters. En Conny kump vanaovend hie bie de Buuttecup de buut in as de Wientrien. En det is ein finale buut van 't Limburgs Buuttekampioenschap 2022. De Wientrien. Conny Bruinaars oet Heur. Trouwens, det drinke, det drinke, det zit bie ós in de femilie. De droef vèlt noeit wied van de rank. Want mien oma die zag al altied: kindje, dink d'raan, good drinke, angers geit de pies stinke. En mien vader, mien vader waas ouch eine enorme zoeplap. Ich bin trouwens gebore, hè. Ich bin trouwens gebore op pap ziene verjaordaag. Kindje, zag 'r, det is zoe get geweldigs. Det is nog ins ech ein cadeautje oet eige zak. Hoppa! En mien moder, mien moder hult d'r thoes de meziek in. Die haet namelik ein drankorgel. 's Mörges begós die al. Op ein gegaeve moment deej ich mit. Kwaam de melkboer, weer gezellig mit z'n drieje. Nou, ich zal uch zègke, ich kós d'r verrekkes good tege. Mer ós mam en de melkboer Krank, die doke altied geliek bed in. Hoppa! En dan knapde ze op, die knapde op door soep te aete, soep. Jao, geurde de melkboer dudelik zègke: "Mag ie? Mag ie d'rin?" Hoppa! Kiek, en dan luidt zoe'n algemeen bekind spreekwoord, kint geer ouch allemaol. Drinke mós se altied mit mate. En die höb ich gevónje. Bie de AA-club. De actieve alcoholiste. En miene bèste vrouwelijke maat dao is Nicole. Nicole de Aperolsnol. Hoppa! Die is 87 jaor. En zoepe wie ein jóng meid. Die kump mich lets binne. 87. In ein zwart lere minirökske. Ich zèk: "Nicole, doe löps veur gek." "Mer nae," zag ze, "ich höb nog prachtige, elegante bein." Ich zèk: "Det klop, mer ho, ho." Ich zèk: "Dien linkerbors kump ónger 't rökske oet." Hoppa! En miene bèste mannelijke maat, hoor, det is Beer. Beer Jupiler. En Beer, dae is diek, dae is diek. Ich zèk: "Beer, jóng, doe bis net ein loupend beervaat." "Det klop," zag 'r. "Mer waal mer zoe'n krentje." Hoppa! Ich zèk: "Beer, jóng, Beer, jóng, doe mós se dich pindakies opstrieke." "Help det?" zag 'r. Ich zèk: "Jao. Pindakaas, wie is er niet groot mee geworden?" Hoppa! Ich zèk: "Beer, jóng, Beer, jóng, Beer, jóng," ich zèk, "maak mich toch ein bietje zörg óm dich." Ich zèk: "Waat dinks dich ouch waal ins aan diene cholesterol?" "Jao, jao," zag 'r, "ich zoot gister op de pot te kakke. Toen waas 't papier op en toen dach ich nog: cholesterol."